Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансен ҫывӑх вӑхӑтра чӑрмавсемпе тӗл пулма тивӗ. Кунта ырантан машинӑсене ҫӳретме чараҫҫӗ. Хӗвеллӗ микрорайона кунӗпе теҫетки-теҫеткипе машина кӗрсе тухать. Кунта пурӑнакансен ҫӑмӑл транспорт та, йывӑр тиевлӗ машинӑсем те пур. Вӗсен тата хӑнана килекенсен малашне транспорта ҫурт умне мар, урӑх вырӑна лартассипе шухӑшламалла. Е тавран аэропорт урлӑ ҫӳреме тивӗ. Уҫӑ уҫланкӑ тата Хӗвеллӗ микрорайонсене каякан трактор тӑвакансен урамӗнчи 56-мӗш ҫурт тӗлӗнчен выртакан ҫула ырантан хупаҫҫӗ. Ку чӑрмав вӑхӑтлӑх ҫеҫ. Ҫакӑ ҫула юсассипе ҫыхӑннӑ. Хӗвеллӗ бульварта 400 метр таран ҫӗнӗ ҫул сараҫҫӗ. Ҫӗнӗ такӑр ҫула раштав уйӑхӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ.